Et ass erëm eng nei Ausstellung an de Gäng vum LG. D'Claudia an de Kevin waren um Vernissage dobäi. Ech begréissen Iech ganz häerzlech, dass Der op de Vernissage vun der éischter Fotosausstellung vum Fränk Schroeder komm sidd. Säit 2008 ass en de Mann, deen de Resistenzmusée aus sengem Dornröschenschlof erausgerappt huet a ganz flott Initiativen am Resistenzmusée geholl huet, och Ausstellungen organiséiert huet. An den Owend hunn ech d'Freed an d'Éier, de Pleséier, dem Fränk seng Ausstellung hei opzemaachen. Somewhere Next Door. Wann een déi Fotoe gesäit, da freet ee sech heiansdo effektiv, wéi ass dat dran, datt déi Haiser esou do stinn? An et freet een sech och, wou sinn déi Haiser? Den Titel vun der Ausstellung gëtt eigentlech d'Äntwert dodrobber, Somewhere Next Door, iergendwou net wäit ewech. Dat sinn, ausser déi 4, 5 Fotoen, déi vun der Guadeloupe kommen, mee all déi aner Fotoe sinn hei zu Lëtzebuerg gemaach, an Haiser, déi zum Deel 5, 7, 10, 15 Kilometer ewech vun hei sinn. An dat, wat erstaunlech ass, dass ganz Haiser do stinn, wou nach alles dobannen ass. D'Taass, aus där iergendwann eng Kéier een säi Kaffi gedronk huet, Bréiwer, Fotosalbumen, alles. Bon, mat der Zäit ginn déi Saachen natierlech futti. Et muss een och oppassen, et ginn Haiser, déi gesinn aus, wéi wa se eidel sinn, do wunnen der dann awer nach dran. D'Fotoen ze verschaffen ass an deem hei Kader fir mech wichteg, fir dass vun der Atmosphär eng Unitéit kritt. Dofir sinn se alleguer, hunn se e bëssen e bronge Schleier eigentlech driwwer gesat kritt. An jo, ech mengen, datt et hei wichteg ass, fir fir eng eng Unitéit eigentlech ze kréien. Urbex ass eigentlech d'Kategorie, dat ass Urban Explorer, also Fotoen, déi déi verloosse Siten eigentlech opsichen. Wann ech et richteg verstan hu, gitt Dir einfach an d'Haiser eran, ouni wierklech eng Erlaabnis ze hunn. Ass dann do net e gewësse Gefor dobäi? Mä fir d'éischt mol geet een normalerweis dofir net eleng Fotoe maachen. Dann ass een op d'mannst zu zwee. Do gëtt de Risiko da schonn e bësse méi kleng. De Risiko par rapport zu deem Illegalen, deen ass, bon, et kann een eng Kéier e puer Problemer kréien, wann een op e Proprietär trefft, deen dee giff eng opféieren. Mä An deene meeschte Fäll ass jo kee Proprietär do, dee sech drëm këmmert, soudass déi Gefor net all ze grouss ass. Par rapport zur Police, soulaang een näischt klaut, soulaang een näischt futti mécht, wann ee just säi Fotoapparat derbäi huet an net e Rucksak voll Saachen, déi ee matgeholl huet, kënnt een och meeschtens dann erëm ouni ouni iergend e gréissere Problem eraus.